Chwng chini o achaima salno government swikriti mangani wngnai. Joto jodi thansa phaikhe, tini chwng joto hohom dodom wnglaijak, jotono kha tongthok laijak. Omoni bagwi chwng simiya tini oro Maharaja Bir Bikramni achaima sal palaijagwi tongmani. Thangnai 2012, 2009, omo hai bisi rogo kuno organization palaiya Maharaja Bir Bikramni achaimani sal. Phiyaba thangnai bosorni simi khe chwng nukha, even government, Tripura government porjonto palailaikha. Bahai khe chwng samung khlai thwimani MBBWS tei YTA. Omoni bagwi boni laiboma, boni itihas chwng phaidi tabok khana lainai, chwng jotono chini message ek wngnai, bai khe hwnkhe haino hai chwng khana lai phinai. Chwng pogwi phano thangwi. Omoni bagwi ang i house o tongnai jotono ang request khlaiwi kaham khe tei waisa muitok khlaidi. Nini bwkhao sui tlangdi. Maharaja Bir Bikram chwng tei sio khwnakha. Maharaja Bir Bikram bo 1931, 1931 son o 160 borgo mile ha reserve khlai tlangkha. Haino hai aswk bai wngya, o dopharok thang tongmani bagwi aswk bai wngya hwnwi 1943 o 1900 borgo mile, 160 by 1900 khe bwswk plus khai khe bwswk wngnai 2060 square mile, 2060 borgo mile o dopharokni bagwi ha reserve khlaimani, phiya tabuk de-reserve wng thangkha. Omoni bagwi o jagao tabuk wanjwi rok tongo, phatar hani phainai refugee rok tabuk borok o jaga dokhol khaijak. Hinkhe omo hai khlaiwi Maharaja je ha reserve khlai kwlangkha, chini borok rok teisa salaio. Omono karwi bo jotto dhormo, jotto religion, Buddhist ni bagwi Buddha mondir tang kwlangkha, Christian rokni bagwi church, AD Nagar, Mariam Nagar, tei Hindu ni bagwi Kali Mondir, Agartala, tei bo Musolman rokni bagwi Ketut Mia Masjid, Agartala motor stand, joton sei kotor, chini ata sai thangkha. Omo hai khlaiwi bono karwi kwbangma bo laibuma bo samung khlaikha. Teacher, student, guardian miligwi si satro tor bo logo lekha pora rwng. Phiya guardian teacher no guide rwya ba student no guide rwya hwnkhe o student bo kuno dino borok khaiya. Thik omo haino tini MBBWS, YTA, TNSF borok hwnkhe teacher. Kok kaham khe khwnadi. Student hwnkhe swba chini Maharaja Bir Bikram. Guardian hwnkhe swba tak norok. Norok teacher no guide rwna hwnkhe Maharaja Bir Bikram ni bini omo automatic no kha khlaiwi chwng bini o achaima salno government swikriti mangani wngnai. Joto jodi thansa phaikhe. Oboni bagwi phaidi nwngbo kwchak wngya, kuphung wngya khe jotono omono nwng ang khlai khe si chwng laibuma o haino hai khe waisa swijaknai. Cooperate tongmani hai, chwng teacher student, chwng bahaino rajani achaimani salno chwng teibo phainai bisio teibo hokom dodom khlailainai. Hinkhe si bini norok naidi, history repeat itself. Itihas kono din, kono din bule na. History kono dino kwmagwi bujak thangya, history repeat itself.